Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli. Arsalahu basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Duribat alaihimudz dzillatu ainama thuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Ila akhir ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ipatarakkai tanra asukkurukeng marajata lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nakarana pammasena nennia pawinringenna lao ri idi maneng, sehingga pada kesempatan yang penuh berkah ini, kita kembali menghadapkan jiwa dan kalbu kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappasalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, sesungguhnya salah satu manifestasi dari kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cara memperbanyak membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, makkeda Nabitta, salah satu ciri narekko jatuh cintai tauwe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, biasa manemmuki jatuh cinta, Pak? Ibu-ibu biasa ki jatuh cinta toh? Ya, makanya kalau bahasa mahabbah, ya, makanya kalau bahasa mahabbah itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, aja tapalette'i lao okko bahasa fikhiye. Nasaba uppanna-uppanna bahasa mahabbah kita pindahkan ke bahasa fikih, malempu pajjello'na tauwe makkedai mappaddue iye. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi parellu tu Pak ipahang makkeda engka tu yaseng bahasa mahabbah, yasengnge bahasa mahabbah, bahasa cinta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba iya tu tauwe narekko jatuh cintai, biasa dena lai akkaleng iyaro bicaranna untuk mengekspresikan cintanya kepada orang yang dicintai. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye. Tingarammo je tu riolo wettu takallolo. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, narekko engka tau maladde ipoji, misalnya tabe engka makkunrai maladde ipoji atau engka makkunrai maladde mappoji ko tau maladde e napoji, biasa napauwi dengan kata-kata yang sangat indah, padahal de nissengngi nangewe, de namagala jokka, tapi napauwi makkeda, "Lautan akan kuseberangi, gunung akan kudaki." Padahal de nisseng nangewe. Nih, hadirin jamaah yang, itu namanya bahasa cinta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, salah satu bentuk ekspresi cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dengan cara memanjatkan salawat dan puji-pujian kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka pantaslah kalau di dalam bahasa Barasanji itu, ya, Syekh Ja'far Al-Barasanji, ya, bagaimana Syekh Ja'far Al-Barasanji, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ilalenna Barasanji, karena begitu cintanya kepada Nabi, sehingga mengekspresikan cintanya dalam bentuk syair yang sangat indah. Anta syamsun, Anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Itu luar biasa, Bapak dan Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, mengekspresikan rasa cintanya sehingga aga napodangngi, Pak? Makkedawi, "Anta syamsun, anta badrun." Wahai Muhammad, anta syamsun, anta badrun. Engkau laksana matahari dan engkau laksana bulan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Luar biasa, Pak, ekspresi cintanya. Sehingga napodangngi Nabitta, makkeda, "Eh Muhammad, mappadako mata essoe, mappadako ulengnge." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, "Anta nurun fauqa nuri," dan wahai Muhammad, engkau laksana cahaya di atas cahaya. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ye. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Dan kita bersalawat kepada Rasulullah, insya Allah, bekka sisengngi man salata, salla alayya salatan. Nigi-nigi tau naseng Nabitta massalawa lokko iya siseng, bekka siseng, itu oleh Nabi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, isalawakiwi bekka 10 ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasanya alebbirenna tu, Pak, narekko to massalawa lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ingat, salawat itu kita dawamkan sebagai wujud, salah satu wujud kecintaan kita kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mappoji ko tasseddie tau, berarti esso-essoi, bahkan setiap saat tori narampai asenna tau ripojinna. Makkotoniro idi, narekko ipoji Nabitta, maka setiap saat dan setiap detik kita selalu menyebut-nyebut nama Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya pantaslah narekko makkedai Nabitta, sitongeng-tongenna iyatu tau keddi'e, nigi-nigi tau narekko nangkalingai asekku na de' nassalawa, hakikatnya iyanatu tau liwa' keddi'na, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siddi nangnge aya urampengekki ilalenna akorang malebbi'e. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Duribat alaihimudz-dzillatu aina ma thuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Aku akan timpakan kehinaan." Iye. Warengngi atunangeng ri sesena rupa tauwe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Napakatunaki Puang Allah Ta'ala, Pak. Apapun pekerjaanta, agi-agi jama-jamatta, agi-agi kesibukatta, agi-agi ipigau, napakatunaki Puang Allah Ta'ala. Iyami bawa de' napakatunai Puang Allah Ta'ala rupa tauwe, illa bihablim minallah, iyanaritu tau makanja'e assiwolong-polongenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Yang pertama, de' napakatunai Puang Allah Ta'ala illa bihablim minallah, iyanaritu tau makanja'e assiwolong-polongenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Tega yaseng tau makanja assiwolong-polongenna sibawa Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu? Iyanaritu tau iya engkae selalu melibatkan Allah, agi-agi narencana, agi-agi melo napigau, selalu melibatkan Allah dalam setiap urusannya. Iye. De'na paja napasanre okko Puang Allah Ta'ala sininna iyaro anu engkae pura naniakang. De'na paja napasanre okko Puang Allah Ta'ala tungke-tungke seddie jama-jamang melo'e napigau, tori napasanrei urusanna okko Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, iyanatu nampai makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, makkedewi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Ye, makkedewi Puang Allah Ta'ala, Pak, sininna tau mateppe'e, ista'inu bis sabri was salah, pancajiwi asabbarakengnge nennia sempajang pattolong ri sesena tau mateppe'e. Jadi tabe, Pak, sitongenna idi tu rupa tauwe, terutama idi tau mateppe'e, iye engkai mancaji pattolong ri seseta, iyanaritu kesabaran dan salat. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi melo tapigau, Pak, tabe. Mintalah petunjuk kepada Allah melalui salat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Eh, Puang, meloka mappabbotting, Puang. Iye. Melo kasi, engka kasi hajjakku, Puang. Tawarengnga hidayah, tawarengnga petunjuk, Puang. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, narekko ipasanre iko Puang Allah Ta'ala, millauki petunjuk ko Puang Allah Ta'ala ri tungke-tungke anu yang minasaie, maka Allah pasti akan memberikan pertolongan kepada kita. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, maka mega tau sesa. Kadang-kadang, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, ye, nandalkangngi otakna, nandalkangngi watakkalena, nandalkangngi makhluk, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tu makega tau kecewa. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Nasaba napasanrei iyaro sininna urusanna okko pada-padanna ri pancajinna Puang Allah Ta'ala. Bukan berarti, Pak, bahwa de'na yapparelluang padatta rupa tau, tidak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi dalam batas silaturahim, tette'i harus kita menjalin hubungan harmonisasi antara idi sibawa tau lengnge. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, nengkia aja na sininna urusatta kita serahkangngi okko padatta rupa tau, nayallupai Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iye. Makanya, najami tu Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Narekko agi-agi ipigau, agi-agi melo ipigau, agi-agi melo irencana, kemudian kita sandarkan kepada Allah, "Falyatawakkal 'alallah." Bertawakkallah kepada Allah, kembalikanlah urusanmu kepada Allah. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Ketahuilah, wahai hamba-hambaku." Pada issengngi, sininna atakku, bidzikrillah. Ye. Hanya dengan mengingat Allah, tatmainnul qulub, maka hati kalian akan menjadi tenang. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ye. Tapi yasengnge sikkiri, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, de'tu namakkebettuammi bawang makkeda maringerrami bawang. Nengkia, yasengnge zikkiri, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkebettuangngi. Pertama, wedding jaji bizikrillah, yasengnge zikir kepada Allah dalam bentuk sempajang lima wettu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Ala bizikrillah." Issengngi, sininna atakku, hanya dengan salat. Ye. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, issengngi, sininna atakku, "Ala bidzikrillah," hanya dengan salat, mendirikan salat, pakanjaki sempajammu. Tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tenang. Tasangamma iyaro tauwe, Pak, makai ega waramparanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, mengaku sebagai selleng, nengkia de' nengka nasuju, de' nengka naroko okko Puang Allah Ta'ala, tenna pappineddinna, manyama pappineddinna, belum tentu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillah," issengngi, sininna atakku, bidzikrillah, hanya dengan salat. Narekko iro sikkiri'e makkebettuangngi sempajang, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ye, makanya pertama, tapakanjaki sempajatta. Ibu, tapakanjaki sempajatta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Engka anakta depa namelo mattuju-tuju laleng, tabe, minta pertolongan kepada Allah melalui salat. Pak, engka wija-wijatta depa namelo mattuju laleng, minta kepada Allah melalui pertolongan salat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampaikan kepada Allah, "Rabb, engka jero kasi anakku, wija-wijakku. Weh, deje gaga napatuju, deje gaga laleng tuju nola." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, minta kepada Allah. Narekko Puang Allah Ta'ala namarengngi pertolongan melalui salat, maka insya Allah semuanya akan mudah, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ye, ala bidzikrillah, wedding toi makkebettuang zikir kepada Allah itu dalam bentuk membaca Al-Quran. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Pak, Al-Quran itu de'na taroi Puang Allah Ta'ala itu Al-Qurangnge, Pak, okko kertas e. Karena engka matu nengka wettu, iyaro pabberi kertas e akan rusak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, aja naje, Pak, makkokkoewe, dengan adanya ponsel hari ini, ye. Makkokkoe, Pak, aplikasi Al-Quran sudah ada di dalam HP kita masing-masing. Nasaba iye Al-Quran makkuewe narekko melo itotto, tenro-tenroki melo lo, setidaknya makkadaki we nareppa-reppaika sedding, ada aplikasinya Al-Quran di dalam HP. Makanya Allah de' nataroi Al-Quran Puang Allah Ta'ala okko kertas e. Iya. Yang kedua, de' to nataroi Al-Quran Puang Allah Ta'ala, Pak, okko ilaleng HP we. Kenapa? Karena hari ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, engka matu nengka siddi wettu iyewe HP we teddeng. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. HP apa yang masih ada sekarang, Pak? Engka mopa Nokia makkokkoe. Nokia makkokkoe, Pak, Nokia sentere-sentere mani. Iye. Engka tu yaseng riolo, yaseng HP pertama riolo, Pak, yaseng Siemens. Masih ada orang yang pakai HP Siemens sekarang? Tidak ada. Makanya Al-Quran tania okko HP we nataro Puang Allah Ta'ala. Tegi pale monro nataro Puang Allah Ta'ala Al-Quran e, Pak? Okkoi atinna atanna Puang Allah Ta'ala iye engkae napuelori, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okkoi atinna atanna Puang Allah Ta'ala iye engkae iwareng kehendak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, wedding jaji, Pak, makkokkoewe engka Al-Quran nataro okko atitta. Aga iyaro? Siddi tau, Pak, makkada, "Alhamdulillah, Ustaz, tongeng iya de ulle makkapala'i 30 juz, Ustaz. Tapi alhamdulillah, ulleni mapala'i surah Yasin." Tabe, sukkuruki karena napitteki Puang Allah Ta'ala, nataroi Puang Allah Ta'ala surah Yasin okko ilalenna atitta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Satu hal yang patut kita syukuri hari ini, karena setidaknya engkani nataro Puang Allah Ta'ala ilalenna atitta idi maneng ye, Pak, Ibu e, sekurang-kurangnya surah Al-Fatihah pada tapala manenni to? Atau engka mopa tau okko de'pa napalai surah Al-Fatihah? Engka mopa? Yako surah Al-Fatihah na de tapalai, berarti dena tu temassempajang. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bizikrillah. Ketahuilah, kata Allah, issengi, sininna atakku, bizikrillah, hanya dengan membaca Al-Quran, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tenang. Tabe, Pak, biasa tu kasi matana-tana seddi pappineddingnge, tapi ketika kita membaca Al-Quran, coba membaca Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, dan seterusnya. Ibaca iyaro, Pak. Weh, magi sedding namitti, weh, matae. Manyameng pappineddingnge. Ingat, itulah yang dimaksud dengan tatmainnul qulub. Hati kita akan menjadi tenang. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, ala bizikrillah. Issengngi, sininna atakku, naseng Puang Allah Ta'ala, bizikrillah. Wedding toi jaji bizikrillah itu bertujuan makkibettuangngi makkeda matanre sukkuruki lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Tasengngammai, Pak, tau makai ega palloang rumana, menre wassele'na, menre wassele'na galunna, iye, menre dalle'na, naengkia de'na sukkuru. Mereka tidak bersyukur kepada Allah. Tasengngammai tenna pappineddinna, Pak, de'na tenna pappineddinna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa tidak tenang? Nasaba atinna gersang dari mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ala bizikrillah." Issengngi, sininna atakku, hanya dengan bersyukur kepada Allah. Iye, isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, isukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tenang, Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Duribat alaihimudz dzillatu ainama tsuqifu illa bihabli minallah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, tega-tega ko monro iko rupa tauwe, aku akan timpakan kehinaan kepadamu. Napakatunaki Puang Allah Ta'ala, illa bihabli minallah. Iyami bawa de'na matuna narekko makanjai assiwolong-polongengnge sibawa Puang Allah Ta'ala. Yang dimaksud dengan assiwolong-polong apa? Iyanaro nangnge. Makkeda, de nengka iyaro atitta, tori taggattungngi iyaro pangkauketta, tori taggattungngi iyaro atitta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Genna'ni ga, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye. Genna'ni ga kira-kira narekko makkedai ajana, yang penting iya makanja'i sempajakku, makanja'i puasaku, makanja'i ibadahku. Ai, nulle kapang makanja'ni ro hubungakku sibawa Puang Allah Ta'ala, nulle napakalebbi na Puang Allah Ta'ala. Oh, ternyata belum sempurna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Pakanjaki toiwi assiwolong-polongetta sibawa padatta rupa tau. Ya, mohon izin sebentar. Illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Iye. Iyako makanjani hubungetta sibawa Puang Allah Ta'ala, Pak, de'pa nasukku atuo-tuongetta. De'pa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkeda, yang penting iya massempajanga, yang penting massekkeka, yang penting rajinga lao masiji e, yang penting rajinga beribadah. Ai, iyaro bali bolaku terserah, melo i manre, de'na melo manre, terserah. Sukkuni ga? De'na sukku, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengkia untuk pasukkui, iyanaritu wa hablim minan nas, tapakanjakiwi hubungetta assiwolong-polongetta padatta ripancaji. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang pertanyaannya, tegai jolo parellu ipakanjaki assiwolong-polongetta okko padatta rupa tau? Ye. Siapa dulu yang pertama harus ipakanjaki hubungetta padatta rupa tau? Yang pertama, tapakanjakiwi jolo hubungetta sibawa tomatoa pajajiatta, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye jolo utama, Pak. Iye. Iye jolo parellu ipakanjaki yang pertama, he. Iye jolo parellu ipakanjaki hubungan harmonisasi kita sibawa tomatoa pajajiatta. Pak, Ibu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka amma mappaham makkeda, ye, andaikan engka siddi tau, Pak, luar biasa, benena rajin beribadah, rajin mappuasa, matturu lokko lakkainna, lakkai punna lakkai, liwe' kanja'na, passempajang benena, passempajang lakkainna, pakkapala Kurang ana'na. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, maka mana kanja hampir setiap saat melaksanakan ibadah haji dan umrah. Ye, setiap saat narekko engka dalle'na passu sekke, massumbang okko masiji'e, menyantuni anak yatim, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi liwe' jana ampe kedona okko tomatoanna, maka yakinlah bahwa seluruh ibadahnya tertolak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Tapi bennengnge engka to siddi tau, Pak. Ye. Namo rota-rota'na indo ambo'na alena to paccingiwi. Begitu sayangnya dan hormatnya kepada kedua orang tuanya, nasayang ladde tomatoanna, napakalebbi ladde tomatoanna. Tapi ternyata dia tidak beribadah dan sujud di hadapan Allah, itu pun juga tertolak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya saya ingin menyampaikan, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ye. Sebuah anekdot makkeda, engka siddi tau, Pak, berhasil anakna okko siddie kampong. Luar biasa. Ye. Berhasil, Pak. Nangkalinga karebai emma'na. Mattelpongi emma'na lo okko ana'na. "Assalamualaikum, Nak. Alhamdulillah, Nak. Wangkalinga karebaki makkeda, purani gare melli oto." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedai ana'na napodangngi emma'na, "Alhamdulillah, Mak, Bapak, purana melli oto, Mak, Bapak." Iye. 2 bulan kemudian nangkalinga kareba si ana'na makkeda, "Eh, Nak, wangkalinga karebaki, puraki gare melli bola." Iye, makkedaiwi ana'na, "Alhamdulillah, Emma, Bapak, purana melli bola, engka tona otoku." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sukkuruka. Kemudian 1 tahun kemudian nangkalinga kareba si makkeda engka tona jamanna anakna, mattelpon si emma'na, "Na, alhamdulillah wangkalinga karebaki na, engka tona gare jama-jamatta, mattuju-tuju jama-jamatta, mattuju-tuju bisnista." Makkedai anakna, "Alhamdulillah ma, mattuju-tuju jama-jamakku, mattuju-tuju pallonrumaku, engkana bolaku, engka tona otoku." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Satu ketika, iyewe emma'na Pak e loi pasae, siruntu'i bali bolana anakna, sikamponna, onro belana ro, onro belana kamponna anakna. Siruntu'i iyewe bali bolana anakna, tappa iyaro bali bolana anakna napodangngi makkeda, "We, berhasil ladde anakta okko kamponna tauwe. Bahkan tu Bu, purani tissenniga makkeda iyetu anakta baru-barui pura melli asu. Siaga nalliangngi asunna, Bu? 40 juta nalliangngi asunna." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nangkalinga karebai iye Pak e, tomatonna. Langsungngi mattelpong emma'na lo okko anakna. "Assalamualaikum, Nak. Alhamdulillah, Nak, sukkuru'ka mangkalingai karebatta. Engkana jama-jamammu, engkana bolamu, engka tona otomu, anakmu massikola manettoni. Terakhir wangkalinga, Nak, puraki gare melli asu. Siaga talliangngi iyaro asue, Nak? 40 gare juta talliangngi." Makkeda anakna, "Iye, Mak, engka tona pura toni wabbuara bola-bola okko tujunna pintu gerbangnge." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Terri emma'na, mitti wae matanna tomatonna, Pak, Ibu, aga napau emma'na? Natelpongi anakna makkeda, "Eh, anak, demi Allah." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedaiwi emma'na, Pak, "Demi Allah, Nak, bennengnge engka tau wedding ijajiang akkadua. Iye, bennengnge engka tau wedding mate jolo nappa tuo pemeng. Maka ibu ikhlas, Nak. Iye, relaka, Nak, mateka iyewe essoewe, kemudian ijajiangnga pemeng. Wettunna ijajiangnga, taroni iya ijajiang mancaji asu, mutaroka okko yolo bolamu, barakkuammengngi setiap hari weddingngi lau tangnga rupammu, anak." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magiwi iyewe emma'na, Pak, napowi makkuaro, ternyata iyewe anakna namo nangkana lisu cellengiwi tomatoanna ko kampong de'to nengka. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa banyak anak hari ini, siaga eganna anak iyewe essoe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lolongeng deceng okko kamponna tauwe. Naengkia de' nengka nalisu cellengi tomatoanna ko kampongnge, silessureng malebbiku engkae pada riamasiri Puang Allah Ta'ala. Tania to waramparatta nakkattai indo ambo'ta natollisu, agatta pale, watakkaleta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya ingin sampaikan kepada jamaah yang saya hormati dan saya cintai karena Allah, tabe, Pak, narekko engka wija-wijatta silessureng malebbiku engkae pada riamasiri Puang Allah Ta'ala. Makanya kesempatan je tu idi, Pak, engkai anakta mopa biccu, magai, Pak, parellui itu anakta tori ibau pale limanna, ibau limanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, degaga salana idi tasseddie tomatoa, laibaui pale limanna anakta, karena ini contoh yang dilakukan oleh Nabi, nabaui limanna pale limanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, magai, kemudian setiap saat laikokkongi anakta, ye, ikaddo-kaddowi anakta, ibau-baui anakta, na karena engka matu siddi masa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, di mana kita tidak mampu, dena nato subawa anakta, nasaba magai, Pak, paling tinggi laikokkongi anakta ketika masih umur SD. Yako temma'ni SD, idi mani melo nakokkong anakta. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi nengka napagguruki agamata makkuaro, Pak? Supaya ada ikatan antara idi subawa anakta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang pertama, ipakanjakiwi hubungan silaturahmie antara idi subawa tomatoa malebbita, silessureng malebbiku engkae pada riamasiri Puang Allah Ta'ala. Imma tuo mopiga, apalagi narekko mateni tomatoa pajajiatta. Nasaba degaga yaseng anak, Pak, makkada walaupun kedua orang tua kita sudah meninggal dunia. Mettani purana ilemma tomatoatta akko ku yawana tana ilalenna kiburu'na, bukan berarti putus hubungatta sibawa tomatoatta, tidak. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, nasaba de'na mungkin pettu hubunganna seddie anak sibawa tomatoa, walaupun berada pada dunia yang berbeda. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, narekko puraki massempajang, angkatlah kedua tangan ini, hadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parentana Puang Allah Ta'ala, "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Makkeda Puang Allah Ta'ala, katakan, puadai makkeda, "Rabb, addampengiwi sininna atassalakku, atassalanna tomatoakku, tamaseiwi iya dua, pada toha akkamasena ri iya ri wettu baiccukku." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, harmonisasi silaturahmi yang pertama parellu ipakanjaki, pakanjakiwi hubungan silaturahmitta sibawa tomatoa pajajiatta. Satu. Kemudian yang kedua, nigapi yang kedua, Pak, parellu ipakanjaki hubungan silaturahmitta? Yang kedua, pakanjakiwi hubungan silaturahmitta idi mallebinengeng. Ya, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Idi mallebinengeng, Pak, sekeluarga tapakanjaki hubungan silaturahmitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Meloka mappaseng lo ko idi, Pak. Iya, terutama idi makkunraie. Taddampengika, Bu, na. Iya. Magi na idi makkunraie? Nasaba idi makkunraie, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mawoso ladde timutta. Ye, iya parellu napahang makkunraie, Bu, ah? Ye. Iya idi makkunraie, indo'e, mawoso ladde timutta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Coba kita runut, Pak. Kenapa Nabi Muhammad dalam rentang waktu 23 tahun, ya, mampu merubah Jazirah Arabia dari perilaku yang biadab menjadi perilaku yang beradab? Kenapa? Karena di samping Nabi Muhammad ada seorang istri bernama Khadijah Al-Kubra yang di setiap sujudnya, di setiap doanya selalu mendoakan dan mendampingi Rasulullah, memberikan dorongan, memberikan semangat kepada suaminya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe, Ibu, narekko millau doangekki, tateppui asenna lakketta ilalenna parillau doangetta. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Bu, narekko tillau doangengngi anakta, tateppui asenna anakta ilalenna parillau doangetta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, magai? Karena doa-doanya ibu mampu menembus penjuru langit dan bumi. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi aga, Pak, uronewe? Aja tosi naidi uronewe melo panrasa-rasai beneta ko bolae, nasaba maka to ega terjadi makkuaro. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ingat, Pak, kemudahan Allah untuk memberikan rezeki ilalenna jama-jamatta idi iya uronewe, Pak, itu narekko makanjai hubungan harmonisasitta sibawa keluargata ko bolae. De'na yulle idi uronewe majjama tasseddie jama-jama, Pak, narekko masussai makkunraie ko bolae. Iya. Manyamengga kira-kira, Pak, majjamaki okko galungnge, engkai beneta okko bolae liwa sessana? De nullai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Manyamengga majjamaki okko kantoro'e, Pak? Kalau kita pekerja di kantor, narekko okkoki bolae, tori mallagaiki ko tollisu sibawa beneta, de nullai, Pak. Makanya jalan rezeki kita itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, narekko siamase-maseakki sibawa keluargata okko bolae. Cuma parellu idi tapahang makkunraie, makkeda tidak semua suami itu jujur kepada istrinya. Mateppe moki ga, Bu? De'na iya manenna tu, Pak, persoalan nahadapi lakkaitta harus ijujur napalettukang okko idi. Tidak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa? De'na iya manenna terjadi okko idi, Pak, harus kita ceritakan kepada istrita. Tidak. Kenapa? Nasaba iya tu uronewe, Bu, napahang makkeda iyaro makkunraie sangat halus perasaannya. Sangat, apa, sangat peka perasaannya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sehingga engka hal-hal tertentu de' nawedding icaritakang okko keluargata. Contoh, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kadang-kadang kasi iya tu lakketta, wedding jaji narekko majjamai okko siddie onrong ajjamang, wedding jaji kasi legerra-gerra, Pak, Ibu, beneta lakketta nangnge okko onrong ajjamanna. Wedding jaji ijello-jello. Wedding jaji ipakatuna lakketta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wedding jaji difitnah lakketta okko onrong ajjamangenna. Tapi ketika pulang ke rumah, de' napalettukang okko idi makkeda, "We, nanu ka tauwe," tidak. Nasubbu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba magai, nasaba liwe' peddina tasseddie bene, narekko nangkalinga karebai makkeda, "Leituna-tunaiwi kasi lakkekku okko onrong ajjamangenna." Tongeng moga waseng, Ibu? Liwe' peddina pabbenewe. Liwe' peddina seddie makkunrai. Narekko nangkalinga karebe makkeda, "Leituna-tunai lakkekku okko onrong ajjamangenna." Perempuan itu jauh lebih sakit, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tugasta idi makkunraie, narekko engkai lisu ambo anakta pole okko ajjamangengnge, tugas kita yang pertama adalah memberikan ketenangan kepada suamita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena begitulah yang dicontohkan oleh istrinya Nabi. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wattunna Nabitta, Pak, ipaterimai wahyu ko Gua Hira. Waseng lisui Nabitta lao bolana, Pak, tenre-tenre Nabitta. Masela Nabitta. Makkedaiwi Khadijah, napodangngi Nabitta, "Magi je tu? Magaki, tennakki." Makkedaiwi Khadijah, napodangngi lakkenna, "Tennakki." Iye. De' namungkin Puang Allah Ta'ala melo pakatunaki. Idi napitte Puang Allah Ta'ala nasaba kita adalah orang yang baik, kita adalah manusia yang paripurna. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya tugas istri, narekko engka lisu pu ambo anakta pole ko galungnge, engka lisu ambo anakta pole kantoro'e, berikanlah ketenangan kepada suami kita. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aja natappengkano ko pintu kedai, de' aga arapa. Tori rogi mana mengka mana padangka, tori rogi mana, de' siseng mana nengka napasau-sau nyawa. De' apa ne mapeddi atinna kasi. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya yang pertama, Bu, yang kedua, yang perlu kita perbaiki harmonisasi hubungan silaturahim kita. Yang ketiga, yang kedua adalah kepada suamita, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya tu dalam Al-Quran, di surah Ar-Rum itu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha." Jadi yang pertama itu litaskunu ilaiha. Yasengnge litaskunu ilaiha apa? Saling memberikan ketenangan. Suami tenang di rumah, narekko siruntu'i benena, benewe narekko siruntu lakkenna, saling memberikan ketenangan. Iyaro yaseng sakinah. Ya, mawaddah, kemudian saling mencintai. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ya, makanya untuk kesempurnaannya warahmah. Yasengnge warahmah asimase-maseang. Apa engka to tu tau, Pak, iyami napojiwi lakkenna, nasaba wettunna magala mopa makkareso. Sakalinna matowani lakkenna, de'na namagala makkareso, sembaranni mi napodangngi lakkenna. Engka to lakkai makkoro, iyami napoji benena wettunna cantik mopa. Sakalinna genna'i dua tellu anakna, pajai cantik benena, makkeda, "We, mama naje tu liwa tuamu, e, nappa tellu anak naliwa naje tu tuamu. Pekko tenna matua benemu, namaka ri laleng ladde kantommu." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei Taala. Jadi siamase-masea, yasengnge asimase-masea, Pak, saling menerima kelebihan dan kekurangan. Iyaro yaseng asimase-masea. Ye, jadi makanya yang kedua parellu ipakanjaki harmonisasi silaturahmie, ipakanjakiwi hubungatta sibawa keluargata ko bolae. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang terakhir. Ya, kemudian yang terakhir, parellu ipakanjaki hubungan silaturahmita, iyanaritu tapakanjakiwi hubungan silaturahmita sibawa bali bolata. Ye. Ya, ko iya nangnge pertamae, Pak, kepada kedua orang tua, alhamdulillah, sukkuruki mita tauwe, Pak, makanja manemmo, sesa, ya, walaupun engka, ya, walaupun engka sebagian de' tona siaga. De' namakanja hubunganna sibawa tomatoanna, tapi rata-rata makanja maneng. Kemudian yang kedua, hubunganna subawa padanna mallebinengeng, alhamdulillah, Pak, makanja mato sebagian, hadirin jamaah yang, tapi ini yang ketiga sangat mendasar. Aga iyaro? Hubungatta sibawa bali bolata. Maka ladde ega tau, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mabbali bola na de nengka nasiatterang. Mabbali bola na tidak pernah bertegur sapa, mabbali bola na de nengka nasiturungeng. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi nengka makkuaro, Pak? Aga biasa passabarenna tauwe, na biasa sisala-sala sibawa bali bolana. Gara-gara aga? Gara-gara manu. Iye, gara-gara manu, Pak. Iye, sulalona pole Pasa Pangkajenne, melli bunga-bunga, nae soli nallengi bunga-bungana. Depa napura napalette okko po biccu e, tappa engkai manu'na bali bolana lokkea-kea iyaro anue. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan makkuaro, Pak. Iye. Kemudian persoalan selanjutnya, persoalan aga? Tabe taddampengka, ini yang sangat riskan. Aga iyaro? Persoalan palla. Persoalan palla atau persoalan pacciri-ciring. Pacciri-ciring. Yako bosiwi, mitti'i iyaro bosinna okko yawana pangatakna bali bolana. Ini yang sebenarnya dilarang dalam agama. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi narekko engka palla, engka ajena. Engka palla, engka ajena to? Ye. Minggu riolo makanja mopi, sangadinna uleng pemeng, ulengnge matu mangoloewe, mappamulani lette tasijakka, mappamulani lette si dimetere. Ini yang bahaya, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasengngapa itu tauwe, Pak, nakkeda biasa muaje ero, sijakka mi aje ero, ide. Makkedai Nabitta, "Man akhasha shibran fil ardi tuwikahu yaumal qiyamati bisab'i aradiyin." Hadirin jamaah ya, ini tabe, Pak, kita garis bawahi ini. Hadisna Nabitta, "Man akhasha shibran minal ardi." Nigi-nigi tau male tanana tauwe sijakka, sijakka. Shibran, yasengnge shibran, sijakka. Siaga mi ukuranna ya ku sijakka? 10 senti. 10 senti ya? 20 senti. Shibran. Man akhasha shibran fil ardi. Nigi-nigi tau male tanana tauwe sijakka. Aga naseng Nabitta? Tuwikahu yaumal qiyamati bisab'i aradiyin. Iyatu matu tauwe ipaggeno-genoangngi matu okko serimonrinna Puang Allah Ta'ala, tuwikahu bisab'i aradiyin, ipaggeno-genoangngi nasaba pitu lapi tanah. Nauzubillahi min dzalik. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, makanya supaya de' to sisala-sala, Pak, mabbali bola persoalan pagar, tana cedde'e, tapoda bawanni bali bolata, narekko to rilette'i palla'na, tapoda sisengngi makkeda tajellokengnga, Bu Aji, lettu tega taseng tanata. Yako purani najello makkeda 1 metere tanaku, lokko tareangngi. Sihallalakenni, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, bara de' to sipaddirang ati. Emi ko napalette mopi matu monri, tapoda siseng makkeda tala sisenni lollo bola. Nih, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, jadi sebagai kesimpulan, silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala, makkeda ilalenna iyewe atuo-tuongetta, Pak e. Narekko iyewe duae makanja'e, hubungan harmonisasi kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bentuk sujud, zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian hablum minan nas, ipakanjaki toiwi assiwolong-polongetta sibawa padatta ripancaji, maka yakinlah, manyameng pappineddingnge, tenna pappineddinta, satu saat pun manyameng deki gaga ko ilalenna kampongnge, massappa tauwe, deki gaga lo mappengajian, deki gaga lo massempajang mangaribi, massappa tauwe, magiro na degaga yanu lo masiji'e. Magi nasappaki tauwe? Karena merasakan manfaat makkeda narekko deki gaga, nasappaki tauwe, narekko engkaki sau uddaninna tauwe. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana naseng Nabitta makkeda khairun nas, sikanja-kanja'na tau, anfa'uhum linnas, iyanaritu tau makae ega akkegunana okko padanna ripancaji. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese labbiretta maneng, tennapodo manaha nawarengngi Puang Allah Ta'ala hidayah pammase, sehingga baja sangadia lisuki ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan okkoki tengngana decengnge napamate Puang Allah Ta'ala. Demikian, wabillahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.